Qamani Illunnguamiippugut. Tassani najugaqarpoq Tina Davidsen. Tina Lærne Davidsenimik ateqarpunga. Qasigiannguani inuuvunga. 74-imi Maniitsumut nuunnikuuvunga. Maniitsumilu peroriartorlunga. Kalaallit Iluanni Løvstrædemi saqqummersitsigatta. Tina 55-inik ukioqarpoq. Makkuarpassuit saqqummilertaramik. Assigiinngitsunik ilinniagaqarsimasuuvoq. Ilaatigut inulerisutut allaffimmiutullu. Taanna naammassiartortarnera. Taakku saniatigut aamma eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniarnikuuvoq. Eqqumiitsuliorneq, assassorneq nuannarisuuara. Naa ilinniagaqarsimasuugaluarlunga aamma saniatigoorutigisarlugu assassorneq. Soorlu una annoraa nammineq sanaarivara. Nammineq ilusilersugaarivara. Mersorneq aamma nuannarisuugakku. Kjoleliortarpunga aamma. Assigiinngitsunik sanaaqartarpunga. Taanna eqqaalaarsinnaavara. Reflekseqartinniarsaralugillu pisarpakka. Eqqumiitsuliornermik sammisaqartarpunga. Nuannarivakka eqqumiitsuliorneq, assassorneq. Nuannarisuuara misilittaaneq eqqumiitsuliani. Assassorneq nuannarisorujussuuara. Taava assigiinngitsorpassuarnik sanasinnaasarpunga qalipaaneq, uiluinnik naneruuserfiorneq, mersorneq, pappiaqqaneq, ilusilersuineq. Una puilisumik Qaqortumi saqqummersitsisussaallugu 90-imi sanaarivara. Una eqqumiitsuliortut atuarfianiikkallaarama. Meeraaninninngaanniit taanna assassortarneq, meeraaninninngaanniit immaqa atuarfeqarfiit aqqutigalugit ujaqqerineq. Eqqumiitsuliorneq, ukkusissanik ujaqqerineq, atuarfimminngaanniit taakkua misilittarneranni soqutigilersimavakka. Meeraaninninngaanniit nuannarisuuara assassugassanik sammisaqarneq. Taakkuninnga aamma suliassaqaaluppunga. Kiartugassannik peqarpunga. Qanoq taava suliarisarpigit taamatut? Ukua kigartuleraangakkit maskiinamik kigartuisarpunga, maskiinamik imaat kigartortarpakka igalaamineq titartariarlugu. Taava nammineq titartarlugit makkua qalipaatinittarput imatut kigartorneqaraangat. Una siullerpaajuvoq kigartukkanni. Allanik aamma sanaaqaraluarpunga tuninikuugami. Eqqumiitsuliornerup sunartaamitaava una Tina Davidsenip nuannarigaa. Assassornermi pilersitaq naammassiartoraangami kusanartartorujussuussarami immaqaluunniit, soorlu oqarsinnaavunga, naammassivoq suliaq, qanoq oqassaanga. Nuannarisorpakka pilersinnissaat saqqummiukkusuttarpakka piviusunngortinnissaat. Oqaasiinnaanngitsumik. Taanna. Massakkut suliorpit? Imaattoq. Una ilai qalipalaarnikuuvoq. Pappiaraq imerlu. Naasulerfimmut misilikkusunnikuugakku. Naasut nujanngortillugit taava taamatut misilillugu. Imaattorneq sananikuuara misiliutigiinnarlugu. Taava misilittarusaarlugu iluatseriarakku sivisuuvoq sananissaa ilaanni una ataasinngormat pappiarartaa asoorterpakka. Taava ullumikkut unartaannaa ikkuppara. Una panigaassimagaluarpoq. Soorlu. Skåli iluaniippoq aana. Taava. Ilaanni paninngikkaangat utaqqikatalaaraangama soorlu tigusariarlungaluunniit. Tallulersinnaasarpakka. Taamatut inissikkiartorusaarlugu. Taava annoraamineq atornerusarpara, atunngitsoq, nutaanngitsoq atornerusarpara, milluaatigeriarlugu maattortarlugu. Paneriartuaarnerani ilusilersorusaartarpakka. Naqittartarlugillu soorlu. Arlariutillugit iluarnerusaraluarpoq. Paneriartuaarnerani taava soorlu una panernikuugami. Taava soorlu isilersorsinnaavara nammineq ilusilersorlugu. Ilusinikkiartorusaartarpoq paneriartornerani. Iluarsaaterusaartarlugu. Siullermik sanaqqaarpiavinnikuuvunga pappiaraliorlunga. Taava soqutigileriataarakku immaqa aamma ilusilersorlugu ukkusissaq manngertarnermi. Tassami manngiinnarnani aamma pappiaqqamik misileerusunnikuugama ilusilersuillunga. Pisariulaarpoq kisianni naammassisarput soorunami. Naammassisarnerit taakkua pinerullugit. Sanasarpakka. Ilaanni assakka qungujuuttarput. assilialiorlunga aamma misilissamaarpara. Qaqugussanerpoq pissaqaleriarama piaqqani. Pappiaqqat assigiinngitsuusarmata ukua atukkatit eqqartukkatit qanoq ittorpiaq? Kubik. Reklami atorneq ajorpakka, reklami atoraangakkit, katagaannaavittarami. Katagaannaavittarami. Taava uku pappiaqqat, pappiarit qalipaateqarpallaaraangata ilaanni imia taarseqattaarlugu pisarpara. Ima. Imertaa taarseqattaarlugu. Reklami pappiarartai tamakkua imaattornerusaaramik, katagarnerusaaramik. Aserorterluarsimanngikkaanni. Taava amerlanerpaat kisianni nammineq eqqumiitsulianni allaanngilaq suna tamarmi naammassisinnaajortoq. Soorlu eqqaasinnaavakka, qangaanerusoq, uuliamaalinga atornerusaarakku, taanna qalipaalluni. Taamaattunik qalipaaneq nuannarinerusaraluarakku. Taava tipinnermi akryylimut misiliineq taanna uppevallaartorsuunagit akryyli ilinniarlugu aallartippara. Tassa uku qalipanikuuakka, Maniitsup eqqaanuinnaq qalipatassat uku. Ima, naammassiniarsualaarpakka, naammassissanaatillu. Tina Davidsenip nammineq eqqumiitsuliornerup saniatigut aamma Maniitsumi Teletoqqamik taasartagaanni unnukkut sammisaqartitsisarpoq ukkusissanik ilusilersuinermik aallusserusuttunut ilitsersuisarluni. Aftenskolemi unnukkut sammisaqartitsineq taanna ukiut pingajussaanngikkuni sisamassaat ingerlalerpoq. Maani Maniitsumi assassortitsineq tammatsaaliorusuklugu ukkusissarititsisarpunga. Ukkusissat aftenskolemi sammisaqartitsinermi assassortitsisarpunga. Assut tammatsaaliorusukkaluarpara taanna. Meeraaninninngaanniilli maani Maniitsumi ilikkagariarigakku, assassortitsisartut qangaanerusoq ujaqqarisarpugut, ujaqqarisarpugut taavalu assassortarpugut ukkusissanik. Unnukkut arfineq-marlunit qulit iluatungaanut ammasarpugut. Taava tappikani Teletoqqami toqqaasarput nammineq ukkusissaq toqqartarpaat, qanoq sanassallugu nammineq oqarfigisarpakka: Illit nammineq sanaarivat, illit nammineq ilusilersussavat, illit nammineq attuuallugulu malugalugulu suliarisussaavat. Taava maskiinaqartinneq ajorpakka tassa malugalugulu attuuallugulu sanasussaagamikku. Ukkusissanik ilusilersuititsinera aamma alipornaaffigalugu alakkarterparput. Tamaaniipput ukkusisseriartortut pingasut. Sumiiffippullu Tinap naatsumik imatut oqaluttuassartaqartippaa. Tiilitoqaq Maniitsumi erseqqaarussorujussuuvoq illoqarfiup qeqqaniikkami, Pisiffimminngaanniit anillakkaani qummut qiviaraanni illu sungaartoq ersiinnarpoq. Taanna eqqumiitsuliortut peqatigiiffiata 1980-ikkut aallartilaarneraniunnguatsiarpoq, qiteqqunneraniunnguatsiarpoq pilernikuuvoq. Taama eqqaamaniarunarpara. Tassa 89-ikkut naalernerani pilernikuuvoq. Tina aperaara ukkusisseriartorlutik misiliiniarlaanut qanoq ilitsersuisarnersoq. Nassuiaattarpakka, suut atussagigut, ukkusisserititsisarpunga uanga, maskiina atornaveersaarlugu taava kisianni malugalugu attuugallugu, suliaralugu nuannernerusarpoq. Qanoq manngertiginersoq, qanorlu aqitsiginersoq, malugissammassuk, suliaralugu qanoq sivisutiginersoq. Nuannarisartorujussuuaat, taamanna assassoraangamik. Maskiina atornaveersaartarakku uani. Iluatsillugu ukkusisseriaqalaasut aamma oqaloqatigilaarpakka. Ilaatigut naatsumik ulluinnarni sulerisuunersut aamma oqaluttuartillugit. Suliornersut qanorlu ukkusisserineq igineraat. Vi starter tid på vandmøller, så arbejder vi os opad. Jeg er faktisk pensionist, så det er min kone, der arbejder oppe på sygehuset. Okay. Så jeg er med og servicerer og laver mad på rent, og så laver jeg sådan noget, og så maler jeg også lidt. Jeg har i min tidligere ungdom, der har jeg tegnet og malet meget. Og ja, det har jeg så igen prøvet at tage op igen. Så det får jeg blandt andet min meget sparsomme fritid til at gå med, og ellers så laver jeg mad og gør rent og sådan noget deroppe. Går tur med hunden, som vi også har med. Nu kan jeg se, at det er en eller anden form for, hvad hedder det, dyr, du har gang i. Kan du fortælle lidt om den? Ja, det skulle meget gerne ende med at blive en isbjørn med en unge. Det er det her lille billede her, skulle det gerne blive til. Med lidt held og lidt flid. Hvor meget erfaring har du med kridtsten? Det her, det er nummer 2. Jeg har lavet, nej, nummer 3. Jeg har lavet en isbjørn tidligere, en lille en, og så har jeg lavet en sæl. Og det her, det er sådan lidt mere vanskeligt, jeg er i gang med her. Og så har jeg prøvet at lave lidt i ben, altså rensdyr. Tak. Den anden herovre, det er jo så noget helt andet jo, at arbejde med. Få et lille rensdyrtak her ud af det. Så det får jeg tiden til at gå med også heroppe. Og så har vi jo en god underviser. Jeg arbejder som læge heroppe i et vikariat, og har hørt om det her via Ibs bedre halvdel, som arbejder nede i sundhedshuset. Så det lød så spændende, at det tænkte vi, det bliver vi nødt til at op og prøve en gang. Så jeg sidder og forsøger mig med en thulemand, som grundet et lettere tidspres gerne skulle blive færdig i dag. Så det har været spændende. Det har været rigtig sjovt at være med til. Og det er første gang, jeg arbejder med fedtsten. Men det skulle gerne gå hen og blive en hvalhale. Men om det når det inden på fredag, der har jeg min tvivl. Der er et stykke vej igen. Lad mig sige det sådan. Ja. Hvad med dig? Hvad synes du om, hvad hedder det, det her aftenskole? Altså, jeg synes jo, det er helt vildt hyggeligt, og det er super, super fedt at lære noget nyt. Det er jo slet ikke, altså, det her det er jo ikke noget, vi kommer i nærheden af hjemme i Danmark. Så det her, det er jo helt fantastisk at få den her mulighed at komme herop og tillære sig nogle nye færdigheder. Og finde ud af, hvordan man arbejder med de her værktøjer og redskaber og sandpapir med og uden vand og diverse ting og sager. Så det er mega, mega fedt. Det kan helt klart anbefales. Ja. Sungiusimanagit ukkusissat ujaqqanut eqqaanarsinnaasarmata assigiinngissusaat oqaluuseraarput qanoq nassuiarneqarsinnaanersoq. Aamma makku ujaqqat manngertorujussuusarput, ujaqqat taava maskiinami makkuninnga suliarisarpaat, tamakkuninnga soqutigisallit suliarisarpaat. Agiarsinnaanngilagut taakkuninnga agiutinik. Taava kisianni maskiinamik taamaallaat suliarineqarsinnaallutik. Ujaqqarisartut maaniittaramik, ujaqqanik silillutik. Assigiinngitsunik soorlu silisarput, kusanartorujussuusarput aamma ujaqqat. Taava imeq atortorujussuuaat aamma. Ilinniagassara tulleq. Taava ukkusissaq aqitsuugami soorlu suliarineqarsinnaalluni taamatut maskiinameernagu. Soorlu suliariuminarsinnaasarpoq aqilluni ilaanni manngernarsaqarsinnaasarpoq manngersorujussuarmik soorlu makkua krølitsit, qillittuararpassuit imaqartarami ukkusissaq. Taanna naammassiuni sumut pissava? Naammassiguni taanna upernaamut saqqummersitsisooqaanga. Upernaamut katersinut ilaajumaarpoq. Pisiarineqarsimanngikkut. Så er der jo også Eqqaallattaarpat saqqummersitsinissaq. Misileernikuusimassavat saqqummersitsineq? Suu, maani illoqarfitsinni 1900-qaallarmat naangajalernerani saqqummersitsisarnikuuvunga ima katersugaasivimmi. Katersugaasivik uangalu. Taavalu Marianne Jessenikkut, Nuka Elisiusiu Lyberth. Tamakkua maani assassoqatigisarnikuusakka, saqqummersitseqatigilaartarnikuuakka. Taava aamma Qaqortumiinnikuuvunga Nuummi aamma atuarninni Eqqumiitsuliortut Atuarfiani aamma soorunami naammassigatta saqqummersitsinikuuvugut aamma taamani. Uku assassortittakkakka ilaserinikuuakka naluara qanoq tigussaneraat, naluara upernaamut maaniissanersut. Kisianni tamarmik piumapput. Aamma qilanaarput. Qanormi taamatut ila pilersaarutit taakaniilereerpoq saqqummersitsinissaq. Taakkunani ornerujoorlugu ulloq qanoq ittarpa? Tassa piffissarujussuaq atortariaqassavara assassornissannut, assigiinngitsunik suliaqartarama, ukkusissat amerlanerit naammassiniagassakka amerlalaartuugamik, amerlalaarput naammassiniagassakka. Ilai aallartilaaginnarnikkut maangaattarpakka taava Maani naammassiniarsarissarpakka. Naggataatigullu Tina Davidsen qangaanerusoq sanaluttarnermut tunngatillugu oqaluttuassaqalaarpoq aammalu illoqarfeqatigisaminut kaammattuutissaqalaarluni. Qangaanerusoq Maniitsumi assassortarfimmi tappikani Teletoqqami eqqaasinnaavakka, inuppassuusarnikuuvugut immaqa 20-25 tungaanut assigiinngitsunik sammisaqarluta, ukkusisserisut, qiviulerisut, saannilerisut, sapangaaqqat. Assigiinngitsorpassuarnik assassortoqartarpoq. Makku ilai ukkusisseriarlutik nuliaasa manissarpissaartarpaat. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut amerlasoorujussuugamik assassortitsisartut. Massakkut aamma assassortartorpassuarnik ulikkaaraluarpugut. Assassortitsiniaratsi pikkorissunik ulikkaarpugut maani Maniitsumi. Assassortitsisartut. Kusanarpallaanngikkaluarluni sanasaraluaruttaluunniit aamma susassaqartitsisarutta. Nuannersorujussuuvoq susassaqartitsilluni. Taama oqarsinnaavunga assassortitsilluni una nuannersorujussuaq. Tamattalu sanagut assigiinngittarlutik. Nuannersorujussuuvoq assassorluni. Taama oqarsinnaavunga.